Ирон адӕм сӕрыстыр цы сахъгуырд фырттӕй сты, уыдонӕй сӕ иу у легендарон атомон ихсӕттӕг, Арктикӕйы капитан, социалистон куысты хъайтар Кучиты Сергейы фырт Юрий. Бирӕ хорз ныхӕстӕ зӕгъӕн ӕмӕ ныффыссӕн ис ацы номдзыд адӕймаджы тыххӕй. Уый йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинадӕй сном кодта Ирыстонӕн. Лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, уыдон мын куыд радзырдтой, афтӕмӕй йӕм уыдис иу миниуӕг, кӕмдӕриддӕр уыдаид, кӕимӕфӕнды дӕр куы ӕмбӕлдаид, уӕддӕр-иу исты хуызы банысан кодта, ирон кӕй у, уый. Хӕдзары дӕр, дам, ирон ӕгъдӕуттыл хӕст уыд. Уарзта Ирыстоны ирон адӕмы, фӕлӕ иуыл фылдӕр та уарзта денджыз. Нӕ фӕрӕзта, йӕ цард ын ад нӕ кодта ӕнӕ денджыз. Ӕмӕ отставкӕйы куы ацыд, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ уыдис денджызимӕ. Ӕвӕццӕгӕн нӕ рагфыдӕлтӕ Нартӕн денджызы цӕрджытӕ хиуӕттӕм ӕввахс куыд уыдысты, ахӕм зӕрдӕ дардта знӕт ӕмӕ абухгӕ денджызмӕ Юри дӕр. Фӕдзӕхстӕг дӕр бакодта, куы амӕлон, зӕгъгӕ, уӕд-иу мын мӕ ӕртхутӕг денджыз сӕрмӕ апырх кӕнут. Ӕмӕ чи уыдис ӕнхъӕл, дард 1902 азты ӕмбисы Уӕлладжыры комы Тибы хъӕуы цӕрджытӕй сӕ хъӕуы уӕлыгӕс лӕппу цалдӕр азы фӕстӕ дунейы зындгонд лӕг суыдзӕн ӕмӕ кӕддӕр Ирыстоны адӕм уый номыл зарӕг снывӕнддзысты ӕмӕ йӕ номыл гаджидаутӕ уадздзысты. Хӕххон лӕппуйӕн чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыдис уӕлдӕфон тӕхӕг суӕвын. Алцӕмӕй дӕр цӕттӕ ӕмӕ рӕвдз уыди, фӕлӕ йӕм ӕрхастой иу азым, зӕгъгӕ дӕ фыд адӕмы знаг уыдис. Ирон лӕппу йӕ хъазтимӕ бацыдис уӕды рӕстӕджы полярон авиацийы управленийы хицау Советон Цӕдисы хъайтар Марк Шевелевмӕ. Уый йын бацамыдта, зӕгъгӕ, фӕцу Диксонмӕ матросӕй, цард дӕр базондзынӕ ӕмӕ дӕ ныййарӕгӕн дӕр ӕххуыс уыдзынӕ. Ӕмӕ уый дӕр араст ис зӕххы кӕронмӕ. Диксоны сакъадахы уый ленк кодта Арктикӕйы ихсӕттӕг наутыл. Фыдыбӕстон Стыр хӕсты азты службӕ кодта Цӕгат флоты конвойы ӕфсӕдты. Уыдис цалдӕр ихсӕттӕг науы капитаны ӕххуысгӕнӕг, уый фӕстӕ ихсӕтджытӕ Красин, Мурманск ӕмӕ Киевы капитан, фӕстӕдӕр атомон ихсӕттӕг Ленины капитаны дублер, уый фӕстӕ та йӕ капитан. Уыцы бынаты службӕгӕнгӕ уӕлдай тынгдӕр фӕбӕрӕг сты йӕ профессионалон ӕмӕ адӕймаджы хорз миниуджытӕ. Ихсӕттӕг Ленины капитан куы уыд, уӕд ӕм уазӕгуат уыд дунейы фыццаг космонавт Юрий Гагарин. Уыдон фембӕлдысты хорз, зӕрдӕхӕларӕй. Дыууӕ зындгонд адӕймаджы кӕрӕдзийӕн дзырдтой алыгъуызон цаутӕ. Гагаринӕй фарста Арктикӕйы тыххӕй, Кучийы фырт та йын загъта, зӕгъгӕ, чысылӕй йӕ бӕллиц уыдис уӕлдӕфон тӕхӕг суӕвын. Гагарин уӕд бадис кодта ӕмӕ йын мидбылхудгӕ афтӕ зӕгъы: «Ӕмбал командир, цӕмӕн дӕ бахъуыд тӕхӕг суӕвын, ахӕм нау скъӕрыс, ууыл диссӕгтӕ аразӕн ис». 1975 азы Советон Цӕдисы ӕрӕвнӕлдтой дунейы иууыл стырдӕр ӕмӕ хъомысджындӕр атомон ихсӕттӕг нау Арктикӕйы арӕзтадмӕ ӕмӕ бакодтой Юрийы бӕрны. Йӕ аразыныл та бахъуыдысты цыппар азы ӕмӕ ӕрдӕг. Ацы рӕстӕджы Кучийы фырт ӕдзухдӕр уыдис науыл ӕмӕ цалынмӕ денджызмӕ нӕ уагътой, уӕдмӕ хъус дардта уый арӕзтадмӕ. Цадӕггай ӕмбырд кодта командӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодта Атамаходы ӕппӕт фӕлварӕнты комплекс ӕмӕ паддзахадон къамис райста иттӕг хорз нысанимӕ. Юрий Сергейы фырт бирӕ уарзта Дзауы комбӕстӕ ӕмӕ фадат уӕвгӕйӕ арӕх улӕфыдис йӕ бинонтимӕ Дзауы санаторийы. Уымӕн Ирыстоны Хуссар хайы бирӕ хӕлӕрттӕ уыд ӕмӕ-иу хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстой сӕ рӕстӕг. Экспедицийы хӕдразмӕ дӕр ам улӕфыдис. Уый тыххӕй йӕ мысинӕгты дзуры нӕ рӕстӕджы азфыссӕг Юрийы хорз ӕмбал ӕмӕ хӕлар, академик Мӕргъиты Алекси. Алекси, ды хӕлар уыдтӕ Кучиты Юриимӕ. Уый дӕ нымадта йӕ хорз хӕларыл. Ардӕм Хуссар Ирыстонмӕ-иу куы рцыдис, уӕд-иу ӕппӕты фыццаг мӕнӕ дӕ хӕдзармӕ ӕрбацыдис, дӕу-иу федта. Йӕ адджын хӕларыл дӕ нымадта, ӕмӕ уын дӕ хорзӕхӕй разур дӕ мысинӕгтӕ. Мӕ бон дӕм уже ахуыр кӕн, хъуасмӕ рацу-бацу кӕн, уӕдта мӕ цард бабастон дӕр цӕгатихджын укӕнимӕ. Мӕ дам иуыл дӕр уым рацу-бацу кодтон, мӕ дам сахуыр кодтон. Мӕ дам сахуыр кодтон, мӕ дам Цӕгат Ирыстоны полюсыл тох кодтой Уырысы иуылдӕр цӕрӕнбонтӕ. Мадам ничи схызти Цӕгат полюсмӕ. Мадам сфӕнд кодтон, ӕз хъуамӕ схизон. 14 аз, дам, Уырысы стыр ахуыргонд ацыдис уырдӕм, Седов, цӕмӕй, дам, Цӕгат Ирыстоны полюсыл ӕрцархайдтаид тырыса. Фӕлӕ, дам, нӕуӕг зӕххыл, новая земля ма, дам, куы бахӕццӕ и, уӕд, дам, мисс Аукел фӕзындис ууыл Цинга, ма, дам, Цинга амарди, ма, дам, тырысайы хъӕд уым баззадис. Ма, дам, куы цыдтӕн Цӕгат Ирыстоны полюсы бакӕнынмӕ, уӕд, дам, ууыл ацыдтӕн, ма, дам, тырысайы хъӕд ахастон. Ма, дам, тырысайы хъӕд куы сагътон Цӕгат Ирыстоны полюсыл, уӕд, дам, фырцин ӕмӕ цӕссыгтӕ систы, ахъуыды, дам, кодтон, ирон лӕг уырыс цӕмӕ тырныдтой, уый ирон лӕг бакодта. Мӕ мӕ цӕссыгтӕ ӕрцыдысты, мӕ мӕ сӕр аздӕхтой иннӕрдӕм, цайдагъ мӕ цӕссыгтӕ ма федтаиккой экипаж, мӕ ма хъуыды кодтаиккой, ирон лӕг дӕр кӕм зоны. Мӕ стыр адӕймагмӕ куы цыдис, мӕ сӕр абай тасуйӕ фӕдзырдта. Уырыс дам нӕ фӕндис, акодтаиккой ирон лӕгы, фӕндам сӕ уырыссаг акодтаиккой. Фӕлӕ дам экипажы куы ӕрбакодтой Цӕгат Ирыстоны полюсмӕ цӕуынмӕ, уӕд дам бафарстой, чи у нӕ капитан, мадам куы загътой, капитан Кучевнӕ, уӕд дам хӕдзӕрттӕм афардӕг сты. Мадам мӕ раздӕр рарвыстой Дзаумӕ улӕфынмӕ, цӕмӕй дам ма уыдаин ис капитан. Фӕлӕ дам экипаж куы федта знӕдӕны, уӕд дам хӕдзӕрттӕм афардӕг сты. Мӕм телеграмм ӕрвыстой, нӕмӕнгӕ дам тагъд ӕрцу. Мӕ фӕдзырдтам ӕмӕ 2 сахат фӕстӕ цӕуын Джазыкъедмӕ Москвамӕ. Зӕн Юрий Сергеевич иу сахат фӕстӕ дӕм ӕрбацӕуынӕн ис. Мӕ ӕртӕ боны къанӕг ахастон Варзия. Мӕ мын афтӕ Алексис дам никӕй къухӕй ницы райстон. Мӕ зӕн ӕз дӕ друг дӕн. Мӕ сӕ зӕн ахӕсс. Мӕ дӕ царды мидӕг ахӕм исты цау куы уӕд сӕ бакӕ мӕ сӕм акувдзынӕн. Мӕ мын стӕй афтӕ куыддӕриддӕр ам Цӕгат Ирыстоны полюсмӕ схӕццӕ ӕмӕ дам тырыса кӕд ӕрцагътон, афтӕ ам сӕм бакодтон мӕ дам дӕн дӕр акуывтон. Мадам Уырысӕн дӕр акуывтон. Алекси, мах фӕстагӕттӕ хӕсджын стӕм уыцы адӕмы раз, цӕмӕй сын сӕ ном сунусон кӕнӕм, сӕ ном адӕмӕй рохы ма уа. Дӕ бирӕ сарӕзтай, цӕмӕй Кучиты Юрайы ном сӕрӕнбонты баззайа нӕ адӕмы зӕрдӕты. Ӕрмӕст мӕнӕ альбом сарӕзтай, уый дӕр у стыр куыст. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕддӕм ӕрцыдис ахӕм хъуыды, ахӕм альбом, ӕрмӕджытӕ йын куыд ӕрӕмбырд кодтай? Кучер цалынмӕ гасыдис, уалынмӕ иу хатт афтӕ: Алексдӕриддӕр дам мӕм нывтӕй хӕдзар иуылдӕр сӕдӕмӕ ратдзӕн. Мадам ды альбом аразын дзӕбӕх зоныс. Мадам сӕ мӕ номыл альбом сараз, мадам цӕмӕй историйӕн базза. Мӕ зӕр ахъуыды кодтон, мӕ ӕрмӕй къаробкъарӕггаг Багаты Барис мын ссарӕзтай къабурпайы. Мӕ альбомы райдыдтон аразын, мӕ сӕ баныхӕстон нывтӕ. Нывты бын алкӕмӕн дӕр фысти, чи у, цы ныв, цы у. Мӕ Кучевы ном историйӕн баззайын кӕнын кодтон ацы альбомӕй. Атомон ихсӕттӕг Арктикӕйы капитан Кучиты Юрийӕн йӕ командӕимӕ бантысти Цӕгат полюс басӕттын. 1977 азы 9 августы сӕ корабль цӕгат фарсырдыгӕй ӕрзылдис архипелаг Новая Земляйыл. Уырдыгӕй рахызтысты Хъарсы фурдыл, Лаптевы денджызыл, ӕскӕсӕны ӕрбацыдысты Северная Земляйыл ӕмӕ сӕ ных сарӕзтой цӕгатмӕ. Афтӕмӕй 1977 азы 7 августы Советон денджызон экспедици дунейы фыццаг хатт денджызон науыл басаста Цӕгат полюс. Афтӕмӕй ацы экспедици стыр ахъаз фӕцис Советон Цӕдисы атомон флоты дарддӕры райрӕзтӕн. Уыцы сентябры мӕйы Райгуырӕн бӕстӕйы раз йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй СССР-ы Цӕдисы Сӕйраг Советы Президиумы указмӕ гӕсгӕ Кучиты Юрийӕн лӕвӕрд ӕрцыдис социалистон куысты хъайтары ном. Паддзахадон хорзӕхтӕ райстой экспедицийы иннӕ уӕнгтӕ дӕр. Уыдон тыххӕй фыстой Советон Цӕдисы ӕмӕ дунейы бӕстӕты мыхуыры органтӕ. Сӕ хъӕбатырдзинад та сын абарстой космосмӕ Юрий Гагарины атахтимӕ. Раст ӕмӕ комкоммӕ адӕймаг, тынг хорз капитан, принципиалон, намысджын ӕмӕ ныфсхаст, домаг, фӕлӕ аудӕг командир. Афтӕ дзырдтой, Юрий кӕимӕ службӕ кодта ӕмӕ чи зыдта, уыдон. 1901 азмӕ уый ленк кодта абухгӕ денджызы, стӕй ацыдис пенсийы. Фӕстаг азты Кучиты Юрий цардис Санкт-Петербурджы, куыста Балты науаразӕн заводы. Ам дӕр бахъуыдысты йӕ ӕгӕрон фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ ӕдзух мысыд денджыз ӕмӕ-иу дзырдта: Ам сур зӕххыл мӕхи рӕстмӕ нӕ хатын, нал фӕмбыла ис хӕццӕдзинад, нӕ цард у тыхызмӕлд, рауай-бауай. Тыхсын мӕхи мидӕг, суанг куыстмӕ дӕр фистӕгӕй фӕцӕуын. Уемӕ дын денджыз, цы диссаджы фӕтк ӕмӕ дзы гъдау ис, йӕхирдыгон ӕгъдау. Нӕ, адӕймагӕн зын у, дӕсгай азты цы цардуагыл фӕцайдагъ дӕ, уымӕй фӕиппӕрд уӕвын. Райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй, стӕй паддзахады вазыгджын хӕслӕвӕрд ӕнтысгӕ кӕй сӕххӕст кодта, уый тыххӕй Кучиты Сергейы фырт Юрий хорзӕхджын уыд бирӕ хицауадон хорзӕхтӕй. Фӕлӕ иуыл стырдӕр хорзӕхыл нымадта. Дунескӕнӕгӕй ирон лӕгӕй кӕй сӕвзӕрста ӕмӕ йӕ йӕ раттӕг адӕмы хорзӕх кӕй ис, уый. Хъӕбатыр денджызон йӕ цард йӕхицӕн 2005 азы 86 азы цыдис, афтӕмӕй. 2006 азы 11 августы атомон ихсӕттӕг Ямалы денджызонтӕ уый ӕмӕ уымӕн йӕ цардӕмбал Нинелы мӕрдон ӕртхутӕг апырх кодтой Цӕгат полюсы фурды сӕрмӕ. Афтӕ уыдис уыдонӕн сӕ фӕстаг фӕдзӕхст. Кучиты Юрийӕн ис дыууӕ фырты ӕмӕ чызг, Михаил, Сергей ӕмӕ Татьяна. Уыдон дӕр сӕ фыдау рӕсугъдӕй рацыдысты адӕмы рӕнхъы. Иуылдӕр райстой уӕлдӕр ахуырад, цӕрынц ӕмӕ кусынц Санкт-Петербурджы. Ис сын кӕстӕртӕ, сӕрыстыр сты сӕ фыдӕй, дарддӕр ын кӕнынц йӕ хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ йын бӕрзонд хӕссынц йӕ фарн ӕмӕ ном. Кӕддӕр йӕ сабибонты Кучиты сахъ лӕппуйы бӕллиц уыдис уӕларвон тыгъдады цӕргӕсау тӕхын, фӕлӕ хъысмӕты фӕндон уыдис ӕмӕ йӕ цӕргӕ-цард арвыста денджызы тыгъдады ленк кӕнгӕйӕ. Афтӕмӕй атомон ихсӕттӕг нау Арктикӕйы командӕимӕ дунейы фыццаг уый басаста Цӕгат полюс.